Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва хьапаква. Швара швапшитӏ «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» хӏва йызхьзу анатра. Уахьчӏва астудия дхӏысаспӏ ашвахӏвагӏв, амузыкант Шармат Гурам. Гурам, уыхъвлапын бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны угӏабарныс. Сшвзыразпӏ зымгӏвадзугьи, швыхъвлапынхъа бзита, йсгвападзапӏ йахьчӏва сгӏацӏышвтӏ араъа тӏакӏв йсчпаквауа, хӏызлакву тӏакӏв хӏайчважвазныс акӏвпӏта, сшвзыразпӏ. Гурам, йапхъахауата уыршӏыйара ахъа ъагӏаджвыквылыз гӏахӏаухӏварныс стахъыпӏ. Хӏара йгӏдыритӏ ауи апхьарта уанапхьуз алъахан йгӏашӏарышвта йапшым аконцертква, гвыргъьахъвква джьгарта урылан, ауи акӏвымкӏвагьи «Шарпны» зхьзыз ансамбль апны ашва ухӏвун, уарад ухӏвун. Ауи аршӏыйара ачӏвыйа шгӏашӏыхаз, ауи атурых тӏакӏв гӏахӏахӏв. Йцбахауа класс сцауата арахӏа йалкӏгӏата сналалаз ахъын акӏвпӏ ауи. Хор хӏыман ауи асхъан, хор рчпунта апхьарта апны. Ахор апны зны хӏдырцатӏ, гӏван хӏдырцатӏ асквш ауацӏа. Тӏакӏвгьи гӏахӏпшытӏ, тӏакӏвгьи дына хӏчпан, Ибрахим Османович хӏвагьи дхӏыман, дына балалайка дасуата хор хӏирычпауата. Йагӏатӏ уарад шсхӏвуз, йшауаз, йшгӏаскӏуаз, слухла йшгӏаскӏуаз йагӏан, ауаса отдельно заниматься йсицичпауа гӏасайхӏвитӏ, уа закӏ гӏауылцӏуаштӏ, йхӏвитӏ. Ауи анихӏва асхъан сыкъвзара асабигьи анайхӏвра асхъан закӏ гӏауылцӏуаштӏ хӏва арахӏагьи дазынархазшва йбуштӏ, ауаса саланахӏватӏ. Йанайуа йара йцбахауа класс саъата уарадкӏ сдырхӏватӏ, гӏвана хӏджвыквылтӏ, хӏалаган Ачари сари хӏалкӏгӏата апхьарта хӏалган зегьи йгӏаншалакӏгьи, сыкъвзара йырчпалакӏгьи, концерт йырчпалакӏгьи хӏаларцӏумыс ауаса хӏнамгӏвайстӏ. Йара йгӏахвтыз стгӏачвагьи зымгӏвадзугьи уарадхӏвагӏвчвапӏ. Хӏангьи къвбыз дхъвмаруата акӏвпӏ йшырхӏвауа акӏвпӏта, аща гьыдзуашым зджьарагьи. Ауаса ауасамца апхьарта хӏангӏалга асхъан хӏабацуш датша, Аллахӏ йхӏылайцӏаз акӏвпӏ йшаъу. Нальчик хӏыцӏалтӏ, Нальчик апны ауаса хӏджвыквылын, абар ужвыгӏандзара йсгвападзата хӏалапӏ, йгьи уарадхӏварагьи бзи гӏбитӏ, актерта сгӏахъвмарнысгьи бзи збитӏ, сыкъвзара йцауамыз азамангьи йымгӏвайситӏ, хӏтгӏачвахатӏ, сабигьи хӏахвын. Хӏысабичваквагьи йара ауи акӏвпӏ. Ауатгьи швыцыркӏдауа. Щта йыртахъызшвагьи аъапӏ, сыкъвзара ужвы ахвыц йгӏвыджьхауа йсоуаз апхӏвыспачкӏвын абар йшцауа апшта уарад лхӏварныс лтахъыпӏта, ансимшы щымта снагылара асхъан: «Папа, ари апш уарад хӏумырхӏвума, араса йхӏумырхӏвума?» Наушникквагьи лхъапӏта амш шабгу уарадымкӏва закӏгьи лтахъым. Ауи акӏвпӏ, ахӏбагьи ачкӏвын уарадгьи хӏвитӏ, но арахӏа дзынарху актерскала дымгӏвайсырныс йтахъыпӏта желание рымапӏ, сыкъвзара. Саргьи мо гьсхӏвушым, схъапщылагьи мо гьылхӏвушым, йара саргьи схъапщылагьи йара акӏвпӏ хӏызлу, культура хӏызлу. Ауи швабыж йгвапазапӏ угӏариква уара ущта аннадырдзахуа, ауыс ануыцыркӏуа. Гвападзапӏ, мышкӏы гӏваца ауи айгӏайра амш анхӏчпуз асхъан ауарад «Пилот» йхӏва йзырхӏвауа ауарад абазала перевод рчпан, ауаса йгӏахӏыртын, швапшы рхӏван. Ауи апхъала конкурскӏ хӏалан, фестивалькӏ хӏалан, ауаъагьи помощь алахӏта зназаджвыкӏ йгӏахӏхӏватӏ. И араъагьи акыт йгьрымдыруазтӏ дукӏ, щта ауаса спхӏва, сара ауаса сцена хӏаквнагылата уарад хӏхӏвуштӏ агьита. Щта хӏномер надзатӏ, йнадзаз асхъан хӏгӏаквылын. Зымгӏвадзугьи йгьгӏаргвынгӏвуам, арт йырхӏвуш ачӏвыйа, стихотворениема йырхӏвуш, уарадума йырхӏвуш. Йара йгӏахвта абзазара шабгу уарад схӏвитӏ, актерта сгӏахъвмаритӏ, ну, стихотворениела тӏакӏв апшта нас дукӏ йгьсымхӏвузтӏ. Ауарад хӏхӏвуа хӏалаган, ауи шбхӏваз апшта, ауагӏа йангӏаупшуа асхъан, уалагата уарад ухӏвауата, сикъвзаргӏа йалкӏгӏата упхӏагьи дуцта, усабигьи дуцта, зымгӏвадзугьи ауагӏа щардагӏв лапӏ, йангӏаупшуата щта уаргьи уырпшитӏ зымгӏва, ухъа дута, сикъвзаргӏа угвы рахӏагьи тшгӏащтӏнахуата, арыла упхӏагьи дуцхъагылапӏта, зымгӏвадзугьи напӏы йасуа йангӏаупшуа асхъан ухъа ду йагӏвжваныс закӏгьи гьазхӏвуам, ауаса ухъа уыладухита. Ауаса зымгӏвадзугьи напӏы йнасра асхъан ауи амщтахь ацӏайгьи стимулкӏ гӏалахвуаштӏ, закӏгьи чпуштӏ, ужвы абар Аллахӏ йхӏвузтын, ари амыз ацӏыхъва конкурс, республиканский конкурс «Драйв» хӏва йаъапӏта, ауаъагьи дазсырхӏазыритӏ. Закӏыта йцапӏ, сикъвзаргӏа, йа лгвапхапӏ, йа йгьылгвапхарым, сикъвзаргӏа, Аллахӏ йхӏвузтын. Йцарагӏатӏ, хӏыщтадырцарагӏатӏ. Тӏакӏв угӏапсыргьи, тӏакӏв уаныуагӏвыргьи, гастрольквагьи тӏакӏв хӏныкъваквитӏ щта зынла-арыла. Уылагьи пшитӏ, закӏлагьи гӏахвта уылагьи пшитӏ, шӏыцраква убитӏ. Угӏвахъа ркультура йанщтӏухра асхъан йара йгӏахвта акультура щардагӏвдзагьи йгьалам. Йалакву абар хӏа хӏалапӏта хӏымщтахь йгӏанхарныс хӏтахъыпӏ, хӏа йштахъхӏу ауатква йщтӏырхырныс, ауи акӏвпӏ. Гурам, ауи тшызшврыхӏазыруа аныкъвакъвра апынгьи йгӏалдахӏвыргӏатӏ усабичкӏвын. Ужвы йстахъыпӏ апшыгӏвчвагьи йгӏадхӏыргвалашвахырныс ари Албыргӏан апны йакӏвшаз агвыргъьахъв Май 10 йазынархаз убхӏачкӏвыни уари ауарад шацышвхӏваз. Усура закәыта уасахәа, сыуасхәа уайхъауцауа, уа уахьчӏвала бзибара уахьахәа, уа уахьчӏва ауахьчӏва. Хӏа уахьцӏауа хӏцараквын хӏа хӏпилотта, йхӏцауеит самолетла азуан шӏыц, йапхъагылу, апхъагылу самолетта, абзибара щта бзибарагьи хӏазхъвыц. Йапхъагылу, апхъагылу самолетта, абзибара щта бзибарагьи хӏазхъвыц. Гурам, йара йшырхӏвауала, аршӏыйара злу агӏвычӏвгӏвыс аршӏыйара анархараква зымгӏва дырзычпахитӏ. Уаргьи амузыка акӏвымкӏвагьи, йшухӏваз апш, атеатр апынгьи джьгарта угӏахъвмаритӏ, ауи актерта угӏахъвмарыз аргылчвквагьи рыцӏа угвы йгӏатахаз, ауи атурасыкӏ уара йухӏальым, закӏы гӏауырбауата ауи атурасыкӏ уталта уангӏахъвмаруала хӏварата йгӏауыланцӏуа ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Йгӏауахвырквын са апхьарта сангӏалгуз асхъан Нальчик хӏымцаскӏва Институт искусств. Схъагьи гьтамызтӏ, актерскала тӏакӏвгьи сагушта. Ауаъагьи хӏцатӏ, йгьи сквшыкӏ хӏапхьан Ачари сари, йгӏвбахуз асквш абазинская труппа нетӏ. Йнейын щта хӏабадыритӏ зымгӏвадзугьи, хӏадзынгылтӏ ухӏвауаштӏ. Зынзамызагьи хӏцаквун йдыргылквуз апьесаква хӏырпшныс йгьи зныкӏ хӏгӏапшытӏ, гӏванкӏ хӏгӏапшытӏ, хынкӏ хӏгӏапшытӏ. Хӏъатаз апынгьи общежитие хӏтанта ауаъагьи щта хъвлапныла зджьакӏгьи хӏымшыркъвун, йырчпакваз йгӏахӏдырбун. Хӏаланахӏвауа, саланахӏвауа, саланахӏватӏ актерскагьи. Зныкӏгьи уже апхьара хӏалгушта зныкӏгьи сазхъвыцуан, йара актерскалагьи сзымцауа, ну, асагьи сазхъвыцуан. Щта хӏалгатӏ, хӏгӏайхын, хысквша, хвысквшакӏ аъара акультура сгьалахмызтӏ. Зныкӏ Ачар дгӏайитӏ, ачӏи, йхӏватӏ, ауыгьи угӏалгада, йхӏватӏ, араса, араса, йхӏватӏ, момо, йхӏватӏ, йгьауашым, йхӏватӏ, ари культура уалазлара атахъыпӏ, йхӏван. Снайырхахтӏ акультура. Уйыргвышхватӏ. Сйыргвышхвахын, счпахын, Аллахӏ дизыразхатӏ, сйыргвышхвахын. Ауаъа салалтӏ, сацапахын. Уарадква хӏхӏвымца, народный театр. Йанакӏвызлакӏгьи гӏасалхӏвуан, Агача Рита лакӏвпӏ зысхӏвауа. Араъа угӏайра атахъыпӏ лхӏвумца, ну, ауаъа йлымхӏваскӏва хӏызшӏыртлумта, уарад хӏхӏвушызтын, йыкъвзара ауаса хӏызшӏыртлумца, зны йылхӏватӏ, гӏван йылхӏватӏ, хын йылхӏватӏ, араъа угӏайра атахъыпӏ, угӏалагара атахъыпӏ шылхӏвузымца. Йшаъазлакӏгьи народный театр апны сызшӏыртын, отчетный концерт рчпуштӏ, ауаса уже дыната обязательно угӏайра атахъыпӏ рхӏван сцан и бжьысквшума. Ужвыгьи хӏацынхитӏ, уыжвгӏандзара ауаса саргвышхвата анхарта салаган народный театр. И ауаъа актерская аспектакльква йдыргылуа йалагатӏ. И рахӏа йсгвапхадзата, йапхъахауата рахӏа дыната са стурасы йара гӏахвта актер ахьыла мшыркъвагӏвыта акӏвпӏ бзи шызбауа, арса образ тӏакӏв йспсахуа, тӏакӏв йсыргвыргъьауа ауагӏа ауи акӏвпӏта. «Давай поженимся» хӏва абазала переводгьи рчпан, ауи зымгӏвадзугьи йыжвбазапӏ. Вот абри апш атурасква, ауи стурасы йсымаз, сан сыдзхъачӏвата сазыхъаз хъапщыла дгӏалырхуашта акӏвзар дынарчпушта, абаса ауи атурасы сызлаз тӏакӏв, йшпакӏву, маменькин сыночек рхӏвитӏ, щта. Вот абри апш атурасква дыргӏвана швапшызапӏ, абаза театр апны йдыргылта «Анадзар» хӏва спектакль дукӏ дыргылын, ауаъагьи къанджьата салан, тшсырлагауа, тшысчпауа сакӏвзар. Ауаса са сныкъвауа асхъан, ауаса тшсырлагауа сныкъвауа асхъан свободно щта ари аджвгьи аджвы дгьызбум. Сара схъвмаритӏ, и бзи збитӏ ауаъа дбауа схъвмарныс. Вот абри атурасгьи бзи збатӏ. И цӏыхъвахауата абар араъа «Амхӏаджьырква рышта». Ауаъагьи къадыта сгӏахъвмаруан. Турция йантырга асхъан, Турция апны йгӏаншаквуз, къадыта сгӏахъвмартӏ ауаъа рахӏа дыната. Йара ауи акӏвпӏ ауыгьи, утурасы йшутахъу апш утагыл. Уучӏвыпӏ зымгӏва, аспектакль шбу уучӏвыпӏ. Ауаса снахъвмаруа бзи збитӏ. Йгьи сгвапхитӏ, если йгӏахвта актерскагьи. Хӏапшыпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауи комедия анархара зму утурасква рыцӏа йызгӏалух ауи абзазара апынгьи уымшыркъвгӏвыта акӏвзапӏ ушаъу, ауи акӏвма? Йгӏахвта щта. Щта, вот сызлазлакӏгьи, съанхалакӏгьи, йсчпалакӏгьи, ауылагьи йнархата йхӏсахвпӏта ужвыгьи свадьбаквагьи хӏчпауа йхӏчпитӏта щта, ауагӏа йанакӏвызлакӏгьи ауагӏа срылапӏ. Уахъгьи тшынгьи йхӏвата, йшухӏвауа акӏвпӏта, ауагӏа срылапӏта. Уымшыркъвауата ауагӏа унрылу асхъан уащцитӏ, ауи утурыс утагылитӏ. Народный театр апныгьи унхума, сихъвдара абазинский театр апныгьи унхума, сихъвдара свадьбаква рпны унхума, йара утурыс акӏвпӏ сызтагылуа. Анаъагьи сымшыркъвитӏ, анаъагьи сымшыркъвитӏ, анаъагьи сымшыркъвитӏ, ауахьауаъа уже угьзытагылхуам. Аунагӏвагьи ауи акӏвпӏ. Щта, ауи аъара саби уымата уымшыркъвауата йгьауашым. Тӏакӏв, ну, йуыздзыргӏвра атахъыпӏ асабиква всё равно, йгӏахвта уымшыркъвауа, дара ацӏайквагьи уыцыркӏва уаннашылхра асхъан, щта, уже йгӏаупыраххитӏ, ажв даквукъьуштӏ, ажв уаквикъьуштӏ, ажв дгӏаухъапалуаштӏ, ажв сара йара гӏазгтӏ, сара йдна гӏазгтӏ, о, бзиа ухӏвумца, утахъу-утахъымызтынгьи уаланахӏвуштӏ ауи атурыс акомедийнаква. Ауи акӏвпӏ, са йшсызбауа акӏвпӏ, сихъвдара абзазарагьи укомедийназтын, сихъвдара ауагӏа йургвыргъьауа уаъазтын, уаргьи йанакӏвызлакӏгьи умолодойзлуштӏ, са йшызбауа акӏвпӏ, угвы йгьыдзуашым зынгьи. Гурам, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ужвы апшыгӏвчва Шармат Гурам дъагӏахъвмарыз ргылчвквакӏ швгватра азынахӏырхитӏ. Уахьчӏва дхӏызгӏайтӏ ачкӏвын хьапщ, ачкӏвын шваджьашва ду, Шарматргӏа Рудольф йан Щидатгьи дйыцта дгӏахӏрайгитӏ. Швгӏайта арыла швчӏва. Ари йапш ачкӏвын пшдзадза агары дамаркӏыхазапӏ. Щта, дамаркӏыхитӏ. Йахӏхӏва щта, Рудольф, атаца дшпаъазлара атахъи йылтахъу? Хӏара уахьчӏва хӏыззгӏайыз ари спа йтахъу дгӏахӏауырныс акӏвпӏ. Араса дыпшдзата, дхӏагӏата, дграмотната, сычкӏвын йтахъу зымгӏва лалырхъауата. Щта, йгьакӏвым, спа. Ай, ай, гриппума, закӏ гӏахӏкӏыма схӏвитӏ. Айуас. Йауаштӏ щта, йапхъахауа атаца дгӏахӏрайгитӏ. Сара спхӏачкӏвын дгвыбзыгъарчӏвачӏвапӏ, дхьапщырчӏвачӏвапӏ, дканифат бзи. Ачӏвыйа, са спа рыцӏа дайчвума пхӏа лацкӏыс? Са спа дгӏалгатӏ аспирантура, ординатура, магистратура и прокуратура. Щта бзи. Ачӏвыйа спа дузпхащауа? Йсхӏваз мцыкӏгьи гьалам, йшаъадзаз йсхӏватӏ. А спортла? Ауи схӏвауа салагарквын. О, а спортла атгара ду йымапӏ. Щта, аспортзал апны ауи атренер йара тренировать дичпитӏ бзи. Абар ауи апш спа дшаъу. Йара упшитӏ хӏва апш тшагьихъам. Хӏара вообще гӏамста ткъвым хӏгӏалцӏтӏ. Гурам, уара абаза бызшвала щардала ауарадква ухӏвалитӏ, йазхъасцӏитӏ ауат рыцӏа бзи убауата, угвы гӏащтӏнахуата, ауи уыршӏыйарагьи тӏакӏв гӏаквчважвара стахъын. Бзи убауа уарадта йухӏварныс, угвы гӏатыцӏуата рыцӏа тшыздукӏылуа? Абаза уарад щарда хӏымапӏ пшдзата. Са йшасызбауа акӏвпӏ, хӏабаза уарадква патриотика, айхӏара хӏабаза уарадква йгӏахвта патриотика йапщылапӏ. Патриотика, уыдгьыл, сакъвызара угӏахъа, уахьаула, ауи хьыла йанархата чвгьата бзи збитӏ «Адуней» хӏва ауарад, йанакӏвызлакӏгьи, съанызлакӏгьи, сакъвызара джьара сынцауагьи, сакъвызара схъазы джьара сынцауагьи схъа йтапӏ, сгвыла йсхӏвауа сназгӏаситӏ, адны счпауа бзи йызбадзауата. Йауашызтын араса тӏакӏв йгӏашвасхӏврын. Гӏальаматпӏ, хӏаздзыргӏвуаштӏ. Адуней. Йгӏашырквын сара, йамыздитӏ уаусати, йанашхъи улакта, сахъгвыргӏвитӏ адуней. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Ауагӏаква йашвмырщыхын швнапӏы, бзи йыжвба зны швгӏасшаз адуней. Аллахӏ дузыразхатӏ, Гурам, швабыж йгвлахӏара абари апш магӏны цӏола зму ауарад аухӏвауа, йанкъвугауа. Йцӏыхъвахауата анкъвакъвракӏгьи уалан, ауи май 10 айгӏайра йазынархата, ауаъа урышв бызшвалапӏ йызлаухӏваз ашва, йгьи йхпахауа агылартагьи гӏатугатӏ, ауи анкъвакъвра ушалалыз, ауарад шгӏалухыз ауи тӏакӏвгьи гӏахӏахӏвстӏ. Ауи ауарад йапхъахауата арайон апны фестивалькӏ хӏалалуашта, Сусана, арайон Дом культуры адиректор, ауи гӏалалхтӏ йапхъахауата. Араса йхӏшвырчпа лхӏватӏ, давайте клипкӏ ахъыхӏхпӏта, абари ауарад араса йалахӏцӏапӏ, йа йауыпӏ, йа йгьауырым хӏхӏван. Йауаштӏ, ачӏвы йзабуаш хӏхӏван, гӏама адны хӏчпатӏ, зымгӏва дгӏагалын, хӏыбна апны, абаргӏан абна ду апны акӏвпӏ йгӏахъыхӏхыз зымгӏвадзугьи, ауахь хӏылата. Ауи йасикъвзара йахъыхӏхтӏ клипта йгьи хӏчпатӏ йгьи отчетный концерткӏ апны зынзаджвыкӏ йгӏахӏырбатӏ. Ащтахьла йгылата аклипгьи гӏанарбауата, йахъула уарад йсхӏвауата. Ауагӏа йапшыз зымгӏвадзугьи аконцерт аналга асхъан йчӏвытагьи пшдзата йшвчпа, йчӏвытагьи бзита йшвчпа, йырхӏвауа йалагатӏ, йаквчважвауа йаналага асхъан сквшыкӏ йахъыцӏхтӏ, ауаса письмо гӏайитӏ. Письмо гӏайитӏ, арайон апны йгӏайитӏ. Араса-араса фестиваль аъапӏ Крым апны. Йгӏасархӏвитӏ: йутахъымма уалалныс, ну, йхӏщтийрыквын угвы гьамсуашма? Ачӏвыйа сгвы йзасуаш, йаъапӏта йаъапӏ, йа йгӏагпӏ, йа закӏ гӏагпӏ, йа закӏ гьгӏагрым. Ауаса Марика, Аллахӏ дылзыразхатӏ, йылщтитӏ, ауи Марика хӏглавный специалист лакӏвпӏ. Ауи йылщтийын Крым гӏвымызкӏвма, хымызкӏвма хӏазпшитӏ гӏахвта йара ауи. И бар мчыбжьыкӏ ахъыцӏма йсзгӏалчпитӏ. Гурам, лхӏватӏ, араса гӏатугатӏ, араса гвыргъьаша, араса сисчӏвыпӏ, лхӏван. Йсзгӏалщтитӏ, щта, дына счпаз адиплом. Сапшын, лауреат третьей степени, ауыгьи йгьгвымхым, ауыгьи са йшызбауала гӏаткара дута йспхьадзитӏ. И ауи амщтахь ужвыгьи йсгвыгъапӏ, ужвыгьи ауи акӏвымкӏвагьи ужвыгьи клипкӏ ахъысхырныс ужвы йгьгӏацӏсхуашым, йызквчважвуш. Амадза гьгӏахъытӏуашым. Йгьгӏахъыстӏуашым. Ауи акӏвпӏ, ну, йшаъу, закӏы учпата йгӏауыдухӏварквын, уаланахӏвушта йгӏвбахауагьи уже уджвыквнагушта. Ауи акӏвпӏта, Аллахӏ йхӏвузтын, ауаса йгӏатазган йсгвапахатӏ, дынагьи гӏасчпан, ауи амщтахь акӏвпӏ саназхъвыц ужвы йсчпуш аклип. Йара ауи йапшызтӏ, гӏахвта, ну, хьула йгӏбахпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын йыжвбахпӏ. Анкъвакъвра апны йухӏваз ауарад тшыткӏ апшыгӏвчва йдургӏарныс стахъыпӏ. В душу не плюйте, в спину не бейте, честь не теряйте, совесть имейте, верность храните, гордость убейте, с Богом дружите, с чёртом не смейте. жить. Мы только гости здесь, и лишь мгновение есть нам эту жизнь прочесть. Спешите жить и добро в этот мир нести. Каждый должен в нём сам пройти, чтобы к храму свой путь найти. Мы здесь на время, между мирами. Вечное небо всюду над нами. Близких любите, подлым не мстите, сильными будьте, честно живите, спешите жить. Мы только гости здесь, и лишь мгновение есть нам эту жизнь прочесть. Спешите жить и добро в этот мир нести. Каждый должен в нём сам пройти, чтобы к храму свой путь найти. Спешите жить, мы только гости здесь, и лишь мгновение есть нам эту жизнь прочесть. Спешите жить и добро в этот мир нести. Каждый должен в нём сам пройти, чтобы к храму свой путь пройти. Гурам, ужвы йгӏаухӏвара стахъыпӏ уара абазгьи гвып урылапӏта, ауаъа уыршӏыйарагьи. Йшсхӏвара йсгвападзатагьи йсхӏвуштӏ. Хысквшала уаъабахта Рындубаев Алик зынкӏ дсайчпитӏ, йгӏасайхӏвитӏ. Гурам, йхӏватӏ, хӏгитарист ауаса, ну, йуысква тӏакӏв йгьаквымшвазтӏ, дхӏылцӏхтӏ, йхӏватӏ. Дхӏылцӏхын йгьутахъымма, йхӏватӏ, араса хӏгруппа ухӏылалырныс. Чвгьата зымгӏвадзугьи аколлектив шабгу хӏгвапхитӏ, ушаъу хӏгвапхитӏ, утворчество йузычпауа йгӏаддыритӏ, йхӏван. Володя Чакатуевгьи йархӏвын, араса Гурам дгӏахӏахвушын йшпаубо йгьи асхъан. Аллахӏ дирзыразхатӏ, зымгӏвадзугьи аджвгьи ммо гьйымхӏватӏ. Щта тшпалахӏымцӏуш, йатахъдзата далахӏцӏуштӏ рхӏван, ауаса хысквша цӏитӏ ауаса срылапӏта. Ари здунейхйыру схъа дутагьи збахитӏ, легендарная группа ауаса йазызбитӏ, ауи ауаса йшаъу. Ахӏбачва рахӏагьи легендахпӏ. Ужвы программа шӏыцгьи йхӏрыхӏазырын, уарад шӏыцква. Сквшыкӏла уаъабахта хӏаджвыквылра атахъын дынахӏчпаныс. Аныла аковид ацӏыхъва йнадзатӏ, аныла СВО Украина йангӏалага асхъан ауасамца йацӏнахумца хӏгьызгӏаламгатӏ. Ужвы Аллахӏ йхӏвузтын, сыздырам, ари апхын турквакӏ хӏчпаныс акӏвпӏта йшаъу, сзыгъазара Аллахӏ йхӏвузтын, программа шӏыцгьи йырчпан са салата. Са сгитаристпӏ, асольник Хӏашта Аслан ахьауатгьи хӏаргьи йыцхӏхӏвауата, гитара хӏхъвмаруата уарад пшдзаквакӏ гӏвын. Аллахӏ йхӏвузтын, ауатгьи арахь гӏбуштӏ, йыжвбуштӏ, йыжвгӏуштӏ. Йсгвапата срылапӏ, ари здунейхйыру. Аллахӏ дырзыразхатӏ, ауаъа салацӏата, ауаъа зхъа йгӏанагта ауаъа сзырцаз. Йгьсалазлуштӏ, йгьсщтӏахӏхуштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Гурам. Уара йцӏыхъвахауа азаман Албыргӏан ркультура тдзы унашва хъуцӏауата ауи ахъвдаквцӏара уыквпӏта, ауаъа уыста швызлу, асабиква ауаъа йгӏайырквын лшарата йрыму уахьчӏвамшла швуысызкву тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Зкӏы-гӏвыбзкӏ цӏитӏ, йанаркӏыта Зурида Амарбиевна аклуб апны дгылан унашвачпагӏвта. Тӏакӏв мгӏва уыквсцӏуштӏ лхӏван сикъвызргӏа, араса, араса лхӏватӏ. Са тӏакӏв аныла арайон тӏакӏв ауагӏа срылалра стахъыпӏ, аныла арыла лхӏвумца, тӏакӏв тшпсщуштӏ лхӏван ауаса аклуб адына йнылжьхын. И ауи амщтахь сазхъвыцуа салагатӏ щта. Тӏакӏвгьи сшвун сгылхын, ну, ужвы ауаса Албыргӏан адом культуры апны исполняющий обязанности сгылапӏта. Аллахӏ дылзыразхатӏ, Зуридагьи йгьи дгӏасцхърагӏитӏ, йгьи зымгӏва йсхӏвалакӏгьи абараса вокальнакӏ гӏансыршуштӏ, абараса ауарад рсырхӏвуштӏ, закӏ сгӏалбымхума, ажва гьалам лхӏвумца ауаса дгӏасцхърагӏитӏ. Зымгӏвадзугьи шгӏасцхърагӏуа ауаса йгӏахвта. Танцевальная хӏымапӏ, Кмышев Ануар йбжьитӏ. Помощь алахӏтагьи асабиква гӏайитӏ, йгӏахвта щарда йгьцӏуам йгӏахъхӏщищтара. Асабиква гӏайитӏ, хгруппакӏ йнадзитӏ, старшая, средняя, младшая хӏва йнадзита. Астаршаква помощь алахӏта уже осанкагьи ргылщагьи хъагьи. Ну, йгӏайуа асквш, Аллахӏ йхӏвузтын, сентябрь хӏалагарквын танцквагьи гӏахӏырбуштӏ. Кружокквагьи хӏчпитӏ, ашкол хӏари хӏацхърагӏауата асабиква, ауатгьи кукольный театр рымапӏ. Ауаъа помощь алахӏтагьи гӏахъвмаруата, ауыгьи как кружокта йымгӏвайситӏ, помощь алахӏта йхъвмаруата, йцӏыхъвахауата абара отчетный концерт анхӏчпа асхъан асабиква кукольный театр йапхъахауа агыларта гӏаргтӏ ареспублика апны йара кукольный театрта. Йшсхӏваз акӏвпӏта, асабиква помощь алахӏта йхъвмаритӏ. Йара акӏвпӏта йшсхӏваз, спахӏбагьи йара ауаъа дырлата дхъвмаритӏ. Бзи йбитӏ ауыгьи ауаса кукольный дгӏахъвмарныс. Пыжвбаната дгӏахъвмаритӏ ауаъа днарчпата. Йшпакӏвыз, аглавагьи хъагьи йнайта Албыргӏан апхьарта апны йгӏахъвмарын, йддырбан, заместитель образованиягьи дчӏвата. Йгӏахъвмартӏ, йддырбатӏ, йгьи йангӏаквсхуаз асхъан хӏглава йхӏвитӏ, глава района Кужев Руслан. Арахь угӏайстӏ, йхӏватӏ, уа ацӏай дгӏазшӏититӏта спа йакӏвпӏ зысхӏвауа. Ауи дна шпаца, йхӏватӏ, ауи записьта йухӏвузапӏ, йхӏван. Мамо, йхӏватӏ, сара йсхӏвитӏ, йхӏватӏ, ауи цӏани йану йхӏвастӏ, йхӏван. Йара ауат шчважвауа апш дчважвитӏта йырзыджьамщауа ауаса, ну, далалтӏ зысхӏвауа акӏвпӏ акультура. Бзидздза йбитӏ акультура. Ауаса ауыгьи актёрскала дцуштӏ, ауаса йызшвызбитӏ. Ауи акӏвпӏ, вокальна хъвыцгьи бараса дына счпан, ама сызпхьазгьи гӏахвта йара сдипломгьи сдынагьи акӏвпӏ, институт искусств дынапӏта, вокальнапӏта. Сапшыпӏ схӏван, ацӏайквагьи ужвы бара ауаса йгӏазскӏуаштӏ, заджвы гӏвыджь сыуазар йзытахъу дына. Тӏакӏв йзызбжьаз стахъыпӏ, тӏакӏв дына стахъыпӏ. Йа йауыпӏ, йа йгьаурым, а так йауашызшва йызбитӏ, уадзхъагалыз гвылагьи псылагьи йауаштӏ, йамотагьи йгьауашым. Ауи акӏвпӏ, бзи гӏбитӏ, бзи збитӏ, йгьи салазлуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, йгьи наздасуаштӏ, йгьи хӏуагӏахъа щтӏысхуаштӏ, йщтӏыхӏхуаштӏ абар йацкву зымгӏвадзугьи. Хӏгьщардагӏвым гӏахвта, йара ауи хӏшщардагӏвымгьи ауи йхӏыму атӏакӏв, йнадзауа атӏакӏв хӏгьгӏалцӏуашым, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауагӏа тӏакӏв йхӏацӏагалуазтын, хӏара йгӏвантара рахӏагьи хӏрыцӏагалхуаштӏ. Ауи акӏвпӏ. Зымгӏвадзугьи снашвыхӏвитӏ. Абзазара йызладжвыквылуа йапхъахауата культурапӏ йызлагӏалагауа зымгӏва, ахӏбайцӏбарагьи адаб-намысгьи, ауи акӏвпӏта. Сшвыхӏвахитӏ, акультура тӏакӏв хӏшвымрыдзуата, акультура багъьата йхӏымата, адаб-намыс хӏымата, сагъвазргӏа хӏбайцӏбара хӏдыруата хӏбзазарныс хӏкультура багъьата. Акӏвпӏ сызлахӏвауа, сагъвазргӏа. Аллахӏ дузыразхатӏ, умурадква пшдзапӏ, йадзынгылуаш абанпарагьи швыщтаназырдзушгьи ужвы уахьчӏва швалаган шврыдынхалитӏ, швабыж йгвлахӏарапӏ, хӏкультура щаъата йацӏаргылуаш, йзырбайуш саби гӏадзыншвыргылитӏ, шврыдынхалитӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Гвырам, ауыла уахьчӏва хӏзаман хӏалгитӏта, хӏайчважварагьи ауыла йалхӏыргитӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва заман уаута ухӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын ашвахӏвагӏв, амузыкант Шармат Гурам. Сара уыла бзила швасхӏвитӏ, абзираква швымазтӏ.